Anak-anak yang sekolah di sini ini adalah kebanyakan dari berbagai macam daerah yang berbeda-beda. Tentu adat istiadat dan bahasanya berbeda-beda. Tapi kebanyakan mereka juga sudah lupa dengan bahasa daerahnya masing-masing. Kita coba tes. Kamu asalnya dari mana? NTB, Pak. Masih bisa bahasa daerah NTB nggak? Nggak bisa. Kamu asalnya dari mana? Solo, Pak. Masih bisa bahasa Jawa? Nggak. Nggak. Kamu dari daerah mana, Putri? Jambi. Jambi. Bisa bahasa Jambi? Nggak bisa. Kamu asal daerahmu dari mana? Dari Aceh. Bisa bahasa Aceh? Coba. 1945. 1945. Ah, jos, bagus ya, Bu. Wes, anak daerah. Ben, asal daerahmu mana, Ben? Dari Makassar, Pak. Makassar. Bisa bahasa Makassar? Kurang bisa. Kurang bisa. Etnismu apa? Cina. Bisa bahasa Cina? Dikit-dikit. Tapi Dikit-dikit. ini udah mulai lupa. Oh, udah mulai lupa. Oke. Jadi, sekali takalan, bahasa nyan kan geutanyoe seubeutôi jih, kiban takheun, mudah bak tameurunoe bahasa laén. Ha, lidah geutanyoe nyan hana susah. Ha, bak tameurunoe bahasa laén deungon bahasa Aceh. Ha. Jadi bukti pakiban cara nyan meugantung bak droe keudroe. Jadi lagée kamoe miseue watée kamoe nyoe geutanyoe hijrah geutanyoe keudeh u Sweden, nyan tapeuingat sabe nyoe kah di rumoh bak aneuk tanyoe. Kah di rumoh meututong ngon yah ngon ma keuh bahasa Aceh. Sebab bahasa Aceh nyan hana kateumé i luwa pat. Ha, i sideh bahasa Inggréh ka meututoe. Tapi di rumoh inoe, meunyoe ka lakée dumpeue kon ngon bahasa Aceh, hana kubi. Jadi musti geuteugas geutanyoe bak tapeurunoe supaya aneuk nyan jitutoe bahasa Aceh. Maka jih aneuk-aneuk nyang lahé di luwa nanggroe, lahé di Sweden, ha, lahé di Amerika, lahé pat, lahé di Australia, awaknyan mandum jeuet bahasa Aceh. Watée jiwoe keudeh aneuk nyan hantom iwoe u Aceh, watée phon iwoe u Aceh, imeututoe ngon nèk jih, ka jeuet bahasa Aceh muphom jih. Tahe aneuk-aneuk miet laén nyang di Aceh. Ha? Pakriban kah ka duek di Aceh han jeuet bahasa